Abo hwnkha hwnkhe to ang phirokna muchungo, tabuk to social media o joto nuk tongkha na. Chimoni bini ma tabuk bwkrajwk, bo to ani bagwi kok silchamung rwi tongkha oro. Je Chimono ang no bwtharo hwnwi. Ang kuno ani bwsaino bwthar da mano? Hwnkhe tei ani bwsaino ang adino ang nogo phaimani. Tabuk Chimoni buma hwnkhe sai tongkha je bo airport o ni phaio hwnwi chadi nogo doriya kwrwi hwnwi. Abo to ang saimanya, ani bwsai ano swbo sahoya, bini parents rokbo sahoya. Hwnkhe Chimono ang bini nokni no, nokni phaio wng tong, bo phai tong hwnwi ano call khaio, hwnkhe do phaikhe phaikha. Puila phuru khe ang phaina nangya, ta phaidi, ang khwna phai tong hwnwi bono sajak se. Haphano bo ang phai tong hwnwi sai bo phaikha. Phaiwi bo 9:45 rogo ang nogo sokphaikha. Sokpai pai swrapsa bathagwi bo 9:45 ko hor na salo? Horni 9:45 o bo sokpaikha. Sokpai bai paiwi tarpore bo bachwi songno rihinkha ani mwnai songno phaidi bachwi ang phai tongnai. Hwnkhe bachwi song phaikha, hwnkhe bachwi songno bo offer khaio je hadi ang chuwak tubuo kaisa full nwng laiya nwng hwnwi. Hwnkhe bachwi song mai chajak, mwnai songbo chajak, hwnkhe kebo nwngya hwnwi sakha ta. Hwnkhe nono logi phano rwi tong mano hwnwi sakha. Hwnkhe bo saichung no nwngkha. Hwnkhe chwng logi rwui kok sai tonglaikha bo bai. Hwnkhe bo saichung nwngwi half nwngkha, half nwngmani pore bo jephuru bachwi songbo hor wngkha hwnwi chwng thangsina norok tonglaisidi, tei khwna nwngsidi hinwi bono Chimono sai kwlango ta, ani bwsaino mai chai thusidi hor wngkha. Hwnkhe Chimon, ihi ang tini nwngbainai hwnwi tongo ta bo. Hwnkhe bachwi song thangkha, thangmani pore hwnkhe Chimon washroom thangkha, washroom thangwi bo tarpore bo washroom thangphuru hwnkhe ang a chuwakno khui tonwi rwkha ta. Jehetu bini half se wng thangkha, hwnkhe bo ta nwngsithwng hwnwi. Hwnkha hwnkhe khui tonwi rwkha, hwnkhe bo washroom ni pore phaimani pore hwnkhe bo ano swngo, "O chuwak, oroni chuwak biyang thangkha?" hwnwi. Hwnkhe ang sakha bono, "O chuwak ang khui tonwi rwkha," hwnwi sakha ang, "Khwna nwngsidi," hwnwi. Hwnkhe bo tangwi khui, tei tikhlai rwphaidi, ano kari rwphaidi hwnwi sai bo ano thapra rwkha. Bo ano thapra rwkhe, bo bai ang torkari wng thanglaikha kok salaimani, "Tangwi nwng ano thapra rw, atwi hai rw ta." Hwnkhe ang chirikha ta, "Tangwi thapra rw, amtwi khe tangwi bu," hwnwi bo ano bukha. Hwnkhe aboni pore khe ani family rokbo phaiwi swnglaikha ta, "Tangwi amtwi rok wng, atwi ta wngdi, ta bulaidi," hwnwi. Hwnkhe amtwi bo pura pura wng tongo. "Nini bwsajwkno phwrwngma kwrwi, hai kwrwi," hwnkhe. Hwnkhe ani parents rok sakha, ani ama sakha, "Bwsajwkno phwrwngma kwrwi, nini bwsajwk, ani bwsajwk rwngliya, hwnkhe nono phwrwngkha, nono to phwrwngwi, nwng phano rwngsidi," hwnwi sakha ta, abo hai tei kunu saya. Ang se bo pura pura wngwi haino joljagwi ano ta, ano joljagwi bo nokni okhorwi thangpaikha. Hwnkhe bo nokni okhor phuru bo ang bono romwi narwkha do, ta thani hwnwi, ang se bo ano dagwi thangpaikha. Thangwi paikha, thangwi paimani pore hwnkha hwnkhe no ba bo dara songno sojakya. Hwnkhe dara songno sojakya, naidi bo to thangkha hwnwi. Hwnkhe o jephuru wal lai tonglai phuru aphuru bini nokni borokno call khaikha chwng. Tabuk ani bwsaini bini parents no call khaikha. Borok bo o kahaini mane khwnai tongo ta aphuru je chwng bono kok samani. O wal lai lai phuru ni je Chimon reply ri tongmani bini parents rok khwnai tongo aphuru line no phone no. Hwnkha hwnkhe aphuru phano bini parents rok bo nogo chadin doriya kwrwi hwnwi phano aphuru sai rwkha hwnkhe teisa chakhumu. Chwng to saimanya bwle, chwng bono je nokni no phaio se wng tongo, bwsai bo ano saya je bo chadin kwmajak hwnwi bo kok sai tong phano bo chadin kwmajak ano kok se saya bo. Bo nokni phaio se wng tongo ang. Hwnkhe bo phaimani bino adino bwsani bagwi bo ri rok pai tubdi rw ta. Hwnkhe ang haino oroni paikha na, aborok uansuk ta bwsani bagwi se phaio khe ri rok pai tubo, ani bagwi perfume rok tubo. Abo hai rok tangkha agi rogo to tubuya, hwnkhe ang sini uanama hai wngkha tei. Hwnkha hwnkhe phatani phaio rok hinwi saya ta, bano nokni phaikha na. Je school ni phano hamjagwi phano phaikha na, atwi rokno uansuk tongo ta ang. Hwnkhe thangkha bo, aphuru horo okhorwi thang paikha, horo okhor thang paimani pore ani dara song bono nahanani thangkha, nahanani thangphuru lama malaikha bono, lama je bo himjak no. Bo je nokni okhorwi thangmani khe koita jora wngkha? Bo nokni okhormani 11:45 hai rogo no wngkha na. Tamni bagwi thangkha aborok sa salang? Tamni bagwi thangkha bo abo kunu salangya, je bo ang bai walai laikha, bo ano buwi togwi tarpore walai laikha. Walaimani pore no bo nijere nijere no nokni okhor thangkha, bini bag twi ang nogo thangsinai hinwi. Hinkhe bo thangkha hinkhe no ani babu ani dara songno sochaikha. Tabuk naidi, nini omtwi to thangkha, ta nini mwnani bwsai rok to nokni okhor thangkha, bono narwgwi di hinwi, bike bai phatma narwgwi di hinwi. Bo to do, ani bwsai to himnani ekdom do, abo borok bo jotono sai manbai. Hwnkhe bo khaprum dowi himwi thangkha na, mane abo ang uansukma ta bo to speed khe himo hwnkhe ba. Hwnkha hwnkhe field o malai rikha, hwnkha hwnkhe bo aphuru da chakha chaya chwng saimanya field o. Bo field o amo? Chini yang para ni gana field o no, hwnkhe church light rogo. Hwnkhe field o malai phuru, jephuru ani mwnai bono kumui phaidi, nwng bono thana nai nogo himdi hinwi saphuru bono rom phuru, Chimon no tabuk ani bwsaino bini yakni atwi khe mwnaino ri rwphu. Tamo ri amo? Tabuk bini depression ni medicine bo ta chwngbo saimanya, abo olo nai naikha, hwnkhe abo depression ni tablet hinwi saimankha, hwnkhe tin pata tablet bini oro mankha. Hwnkhe chwng to mokol bai nukya bono chamani to. Hwnkhe bini oro je chwng abo nukha, bini oro tin pata nukha, hwnkhe abo nukmani bagwi chwng sondeho khaikha, chwda chakha, chwda chaya, abo hai da hwnkha hwnkhe bono nogo tukhaigraka, nogo tukhai ang bono swngkha, "Chiku, nwng chwda cha?" hwnwi, hwnkhe bo haino ano, "O, o," simi hwn tongo, hwnkhe bo kwpadi hinwi ang bono twi rok kharkha, hwnkhe bo, "O, o," simi hwn tongo ta, hwnkhe bono achuk rwkha, rest khairwkha, rest khaimani pore, Waran kisa rokokha ta, hwnkhe rokokphuru khor khor khe thwi tongo. Hwnkhe chwng immediately no chwng hospital thangkha, Kherengbar hospital thangkha. Kherengbar hospital thangwi aro borok naikha, naiwi pore injection rok kongsa rwkha ah jaga, tarpore, borok refer rihorkha GB o. GB o chwng thangkha, GB o thangwi direct chwng emergency block o thangkha, aro thangmani pore bono wash khaina bagwi doctor rok bo try khaikha. Hwnkhe bini kunu vomit wngya, hwnkhe borok tarpore chwngno aro medicine ward o thangdi hinwi rwkha, hwnkhe chwng medicine ward o thangkha, medicine ward o thangphuru bo chwng aphuru doctor bai malai achugwi borok bo khaikha, khai to tongo, hwnkhe senior doctor phainani hwnkhe kisa late wng thangkha ta. Hwnkhe aphuru senior doctor phaimani pore borok saro ICU o talangna nangnai hinwi. Hwnkhe talangnani nangnai hinwi saphuru no omo hai gothona wng thangkha ta je serious wngwi bini langma choi thangkha bo 5:30 somoio phungo. Hwnkhe tabuk je wngkha takhuk Chimoi Debbarmani bini buma je sai tongo je bithi chariwi bwtharo ba oro purapuri daityo wngkha oro bihikni, karon bwsai se thangmani horo. Amono twiwi nwng tamo phirokmung rwnai? Amo to bithi ya, amo to depression ni bithi norok to sao. Depression ni bithi ya. Doctor bo sao je omo depression ni bithi. Hwnkhe yang buma sai tongkha je, bini guardian sai tongkha je omo wngkha bithi chariwi se bwtharo hwnwi. Amono phirokmung tamo rwnai? Tabuk Chimoni parents rok borok le bai khe saimankha je bini bihik no bithi chari bwtharo hwnwi. Borok le saimaiwi proman sara bomtwi khe atwi khe kok sakha borok. Adiba? Judi bo judi bithi chawi bini bwsano amtwi khe bithi rok chawi bwtharano hwnwi kirijakha hwnkhe, bo to aphuru bumano sahoro phaina swkang, "Ang airport o phai tongo, airport ni thangwi tongo," hwnwi. Hwnkhe tabuk bini buma bo sao je ani bwsala sakha bini parents bai malainani hwnwi. Hwnkhe aphuru borok tamo hwnwi reply rw, bini buma tamo hwnwi sa, "Chwng tinjona thangwi rangchak khobo hwnwi se berjak tongo, chwng jodi nokni borok thangwi chwng bui tok rohorjak hwnwi se sai tongo," hwnkhe bo bini bwslano adino airport ni phaimani bwkra bari thangnani hwnwi saphuru bo bai khe saichung rohor, bo tangwi nogo narakya hwnkhe, bo aswk se kiri kha hwnkhe, bo tangwi nogo narakya ba tangwi saichung ri rohorba bo oro. Bini, ang to ani bwsaino kun dino ang yak rwi maya, kun dino ang ani bwsaino bwtharwi maya. Ani bwsaino ang aswk bwtharnai jat hwnkha hwnkhe ang a nogo tong tong phuru, borok ano bosor 1 year and half wngkhana borok ano je naikolya. Even ani bwsai bo naisikya khe tong tongo, aphuru ang bai thansa khe tong phaiya. Borok saka tongo, ang tola tongo bwsa bai. Borok ano kunu naiphaiya, rang puisa chalokya. Rang puisa chalokmani mane bwsani school fees simi rwo ani bwsai, jeto kubui kok. Hwnkhe chanani bagwi hwnkhe ani bwsai ano tamoni sa, "Nijini nwng chanani, nijini income no khai chadi." Abo hai rok kok sao ta, hwnkhe ang nokni bai se chai tongo. Ani babu amo song se cha rwo. Ang sapta sapta nogo phaio, mukhitwng talang thango. Pocket money babu song rok horo sapta sapta. Borok to riya. Hwnkhe Chimon kunu phuru waisa waisa belai sanjak kha, haino 500 rok ri rwo. Abo hai. Hwnkhe bwsani school hwnkhe to bo rwo. Abo hwnkhe to riya hwnkhe school ni hwnkhe. Tamo chanani khe riya. Niji income khai chadi abo hai rok ta. Hwnkhe bo ano kwbangma kok rok sao. Abo chakri khaya khe kaknai, chakri khaidi abo hai rok ta. Hwnkhe bini kunu affair tongo. Abo hai khe affair tongwi sana bano kaknani kok sao. Hwnkhe tai ani parents no, bini parents bo ani parents no call khai sao. Kaklai sinani bwsla to tong maliya, tabuk bwsla kakya hwnkhe bo bidesh uri thangsinai. Bini parents sao? Bini parents ani parents no sahoro, bo bidesh uri thangsinai kakya hwnkhe. Hwnkhe norok aboni bagwi agree khaidi, divorce khaina bagwi accept khaidi hinwi bini parents sahoro ta. Hwnkhe ani parents tamo reply rwkha babu, tabuk to naidi chwrai tongo, bongni chwrai wngkha, kaklai bai khe chanai, bomtwi bobishoto chwraini bomtwi tamo wngnai, abo hai khe sakha ta. Bwswk umorni chwrai tongo? Ani 4 bosor chwrai, chwla bwsa 4 bosor. Kaham khe borok amtwi khe daily no torture khaio, hwnkhe ani bwsai bo khaio, hwnkhe even ani bwsai ani friend circle o poito bo text rok ma tongo. Nini friend no accept khai rwdi je ano divorce rwdi hinwi abo hai khe ang tangwi rwna ba ani bwsai ni ang hamjak tongo ang tangwi rwna ba bo tongna hinwi se ang aro tong tong nai. Saichung tongwi tongo ang ah jaga masa ya phano bwsai buphuru phaino phirokno hinwi ang abo naisingwi tongo. Haphano bini parents rok se ano singsa murwi tongo tabuk. Ang bwswk dukhu nang tongo, o kwthwi tabuk ani bwsai bo saichung se suicide khai thwimani no ano singsai tongo bini parents rok. Abo kunu wngkha hai de, ang ani bwsaino kunu khaimanai, ani bwsaino ang bomtwi khe yak rwui bwtharnai sakha de. Abo kunu dino sombhob wngya. Hwnkhe jodi bini buma bupha song aswk se khaisika hinkhe, borok bini bwsla bai ano tangwi alka khe ton tonkha je bosor doriya. Borok saka bo bai tong tongo, borok aphuru sana rwngya diba. Thangdi baba, bihik bwsa bai tong tongwi di, bihik rok bai walai bwsa bo wngkha ba. Borok bujugwi rohorna rwngya da, tangwi borok bujugya oi. Amtwi khe bwsano bo tisai ton. Borok bujugya ni bagwi no tabuk ani bwsai bo amtwi khe kwmai thango. Borok bujugwi jodi aphuru kaham kwrwng sakha hwnkhe ani bwsai bo bujukmo, aswk bujiya wngya. Bo bujugwi bwsa bai, tabuk ang bai bwsa bihik bai tongwi sugi khe tongmo. Buma belai bono khaio, bini buma se bono torture rwo, bini buma bono onek chukti sugo ani bagwi. Ang kunu khaiya, twtwini o khaio, hai khaio hwnwi buma mamang bono khai tongo. Bo bumani kok sara, bo bumani kok se norwi maya. Bini buma jeta sao abono khaio, chimon amtwi hai ta. Buma niji bo sao abo. Hwnkha hwnkhe buma songno ano bwsa bai, mane bini bwsa, tabuk ani bwsai bai ano swkang mankhe bini buma songno abo. Hwnkhe tai bini buma song to tabuk daily sahorwi tongo, aphuru ta je ani bwsai pass wngya swkang divorce wngna, divorce wngna hinwi. Hwnkha hwnkhe je tabuk bini buma to sai tongo oro, media bo sai tongo je ang rang sano, bwsa, ani bihik, bihikni mungwi se jaga swlam kwlangdi pho, bihik sano, hai sano hinwi to tabuk bwsai buma songno sao hinwi to buma o kok sai tongo. Ang to omono sanma kwrwi. Jephuru borok ano divorce rwnani, mutual divorce rwnani accept khaidi, khaidi hinwi sao. Hwnkhe ang tangwi khainai ba 4 lakh bai accept khaidi hinwi borok ano, ang 4 lakh rwnai, hwnkhe every month nono salary hap rwnai. Ang omo 4 lakh bai bontwi khe khainai sala, ang 4 lakh bai ani bwsani sara jibon future thangja mano, tambai porinai, boro tongnai, boro chanai ang. Ani kunu kwrwi. Hwnkhe to bo jeta divorce ano force khai tongo, hwnkhe ang o kok ma sanai no, nwng jeta divorce khainani sai tongo, hwnkhe nwng ano force khai tongo. Ani bwkha dukhu nang bwle, ang bo to tongwi thana nango, ani bwsa tong tongo. Hwnkhe ang bono saka divorce wngnani, hwnkhe bo nwng aswk se ano force khai tongkha, bosoi toriya twi. Pura 1 year jora twi bo ano force khai, bini family bo force khai, bini mother, specially bini mother khai. Hwnkhe ang to ma uansuknai bwle do, divorce rwnani thik ase, ang agree wngna hwnkha hwnkhe ani bo terms and condition tongo. Ang ani bwsa tong tongo, hwnkhe norok ano o jaga hap rwdi hinwi ang saka. Ani bwsani mungwi se, ani mungwi ang saya. Ani bwsani mungwi o jaga no norok hap phano rwsidi. Ani bwsa to tong than nangnai, haiya diba? Hwnkhe jeta tabuk chimon ani bwsai bo, bo simi se chwla masa se. Ang tamo bagwi le jaga sekna ba sakadi. Buma bupha kwrwi wng thangwi bo abo ani no wngnai, hwnkhe ang tamni bagwi le seknai? Borok o kok saui se to ang to sabla abo, borok divorce sanai se ang bwsani bagwi phano rwdi hinwi sao. Jeta divorce sign se rwnani hwnkhe to ang bo nangnai bwla. Sign rwmani pore divorce rwmani pore tangkha olo tai buini oro case khai ang nai maya o jaga no. Hwnkhe ani bwsani bagwi uansugwi ang saka, odek jaga ani bwsano rwdi. Amtwi kok saka ang bongno. Hwnkha hwnkhe beton half half rwdi hinwi saka. Hwnkhe borok sao, bini parents sao, jaga mung khai se rimaya. Amo hai khe sao. Hwnkhe jaga rimaya hwnkhe ba norok waisano advance rang rwdi hinwi ang bongno saka. Bongno ang saka rang ridi, wngkha mane ang jaga nangliya, tai nongni salary bo nangya. Norok kisa heavy khe rang rwdi hinwi saka ta. Jeta kaknani se hwnkhe ba, hwnkhe abo borok gosiya. Acha, tabuk je bo wngkha divorce ni kok samani, aswk kok samani, mane norok bumtwi hai khe kha khlai je, mane bo tam bagwi divorce sanna ba bini oino affair tongma bagwi da na tamo bumtwi norok mane nongni mane bwkha tamo hai ma tong bo je aswk divorce ni bagwi wngkha khaimani? Ani bwkha uansukma hwnkhe ang ma tongo je bini affair tongna hinwi. Abo sara to bo ano kundino amtwi khe sagla. Tai bini parents bo sai mana, bini mother sai mano, bini oino tongo. Mane, aboni bagwi bini buma bo ano nijire nijire mane kagwi thani atwi khe kok sao ta. Buma ano ri khugwi buma bo tongo agi phuru. Saka tonglai phuru, aphuru buma ano ri khugwi buma tongo, ani chwrai tong phuru. Chwrai bwsa tong phuru. Tabuk obo hai khe kok banglai je chalai tong phailaimani amo le bwswk balokjak? O chalai tong phaimani abo hwnkhe to rangchak jephuru ani gold kwma kha. A rangchakni khe bumtwi hai gotona? O rangchakni gotona hwnkhe aphuru bo aphuru chwla to sakano tongo. Hwnkhe ang tola tongo. Jephuru bo ang bai kaknani, kaknani hwnwi no sai tongo aphuru bo. Kaknani, kaknani kok sai tong phuru ni somoi no rangchak bo kwmao. Buphuru amo? May ni 29 no, last May ni 29. Hwnkhe a kwmamani bo abo hai, je dino ani parents rok tini phungo thanai, Roiben dino kok salainai, bini parents rok phone khaio, Roiben dino phaidi, final kok salainai, kaklainai, bumtwi khlainai hinwi saphuru no, tarpore Sonibar ni horo hwnkhe no ani gold kwmai thang paikha. Hwnkhe a gold kwmamani bo ang aro phung aiwi bachakha, bachamani pore a room ni doga sojak. Hwnkhe o room tangwi doga sojak wngna nang hwnwi ang dagamani bisingtwi berapjak. Tarpore ang bwsaino call khaikha, bwsai phaikha, bwsai phaiwi ukuluk twi thangwi janala twi habwi bo khulukha. Khuluk phuru sao nini manwi thang baikha, kwma baikha hinwi sao. Hwnkhe ang uanakha, shock wngkha, kabwi tongkha ang aphuru tension wngwi. Tarpore ang saka bono ani parents rok phaiya kho, aphuru to logi logi borok phainai ba, hwnkhe ang phone rok khai rwkha. Phone rok jotono khaibai pai, khai phano phatsa khe sok paiya bwla. Hwnkhe ang ani bwsaino saka, omo to ang case rwna nangsinai, saka. Hwnkhe aphuru khe ani bwsai sao, ehe tangwi case rwnani. Hwnwi pura pura joljak tongo. Aro bini moi kusu bo tamni bagwi case rwnani hwnwi saui se bwsaini kok naya, bwsai case ta rwdi hwnma se bo se case rwnani thangwi tong hwnwi bini moi kusu sao. Tamni bagwi pura pura jolijak khna amo case jolijak khna case ta tam hai ma tongjak khna norok. Abo jaga no ang doubt khaikha ani bwsaini family rok no nao hwnwi. Tamni hwnkha hwnkhe ang case rwna ani manwi kwmai tongmani bwsaini manwi kwlai bwle amo bo bwsai bai ani manwi kwlai bwle. Hai da. Hwnkha hwnkhe ang case rwna thangmani borok tangwi mana khai. Abo hai da ani sondeho khe. Hwnkha borok to mana khai tongo, media o ta thani, case o ta thani. Haiphano ang rwkha bro. Thana o thangkha ang jano kha, thana borok bo phaikha. Bo jaga amo khokjakmani? Abo Ujon Abhinagar, mane Budu Mondir o ta. Emne kok le borok silchai tongkha je case khaikha hinwi. Amono twi norok bahai mane bwkha ma tong je bo case khaiwi mane bontwi hai ma tongjak. No amono twi tamo sanai? Bo case khaina khe to bini abo bino to ang kunu mana khaimaya. Taphano ang oro tamo le kirinani ba. Ani kunu chaya khaima kwrwi, ang ani bwsaino kunu bwthama kwrwi. Haya diba? Oro ani bwsai niji niji no suicide khaio. Aro bo ang bono kunu force khaima bo kwrwi, kunu khaima bo kwrwi. Aro ang bono harassment bo khaiya. Bo nije ani nokni okhorwi thangwi se bo ayang bithi chamani ani oro phone record tongo je bo ani nokni okhorwi thangwi ang bono call khaimani. Phaidi, nogo phaidi, kiphil phaidi, tangwi nogo tangwi phoro tabuk no okhorwi thang phaidi. Aphuru bo ani bwsai kok sai tongo ang bai. Ini ang phaiya, hinwi sai tongo kaham khe. Borok bai khe ano silchai mankha bo je ang khaio hinwi, ang no bwtharo hinwi bini bwsano.